Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗнӗ саккун алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫара каяссинчен пӑрӑнма хӑтланакансем 10 ҫул хушши патшалӑх службинче ӗҫлеме пултараймӗҫ. Унчченхи йӗркепе вара салтак хӗсметӗнчен тарса ҫӳрекенсем патшалӑх ӗҫӗнче пачах та кӗреймен. Малтанхи саккунпа улшӑнусем кӗртесси Раҫҫей Конституци сучӗн йышӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Вӑл асӑннӑ йӗрке этемӗн ӗҫе вырнаҫас ирӗкне хӗстерет тесе палӑртнӑ. Ҫӗнӗ документӑн тексчӗ тӑрӑх салтакран тарса ҫӳренӗ арҫын патшалӑх ӗҫне 2014-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗш хыҫҫӑн вырнаҫнӑ пулсан ӑна ӗҫрен кӑларса ямалла. Военкоматсен салтакран пӑрӑннӑ ҫынсем ҫинчен патшалӑх органӗсене пӗлтерсе тӑмалла пулать.